Anjir cok. Ya anjir bolo. Nah, seperti ini ya guys ya. Akibat banyak rodok ngebut bolo, kita motornya banjir bolo. Yuk ke bolo, ini saya sedang bawa motor F1 ZR ya bolo, punya kawan saya bolo. Yo, oke bolo, pada kesempatan video kali ini saya tidak bisa berkata-kata banyak ya bolo ya, dikarenakan saya sedang menikmati motor F1 ZR punya kawan saya ini bolo. Pokoknya mantap lah, jangan lupa simak dari awal hingga akhir biar kalian tidak ketinggalan keseruan video ini. Anjir, enak tenang tuh. Seru bener bawa coba motor F1 ZR ini bro. Remnya pakai murah tuh. Oh. Oh, Mas. Apa itu? Anjay, enak mobil tuh. Saya tidak bisa berkata-kata ya. Motornya enak bener ya gitu ya. Oh, sampai lupa opening ya. Oke bolo, comeback lagi bersama saya Dimas Trinando ya bolo. Pada kesempatan video konten kali ini saya melanjutkan konten yang kemarin ya bolo. Terus saya meminjam motornya Fish Air nya kawan saya bolo, F1 ZR aja ya. Ini motornya sangat enak ya. Dan saya tidak bisa berkata-kata ya bro. Ini kenapa saya meminjam ini, karena saya sebenarnya itu pengen sekali punya motor F1 ZR ya bro. Ngawur, netral tuh. Toxic. Enak bener ya. Aduh, saya nggak bisa berkata-kata ini guys. Karena motornya, wah, menurut saya itu motornya enak bener ya. Kalian pasti tahu sendiri ya motor 2 tak itu tenaganya kayak apa ya. Ini ada admin Sidokaton TV guys. Oke. Ada admin Sidokaton TV ya guys ya. Itu yang punya channel. Aduh cok sabar cok. Itu admin Sidokaton TV itu yang channelnya tentang kesenian ya.
Ini lumayan boros ora cok, ini kok aku gawa kenaan bensin sih cok. Sabar dulu weh, semangat mbak. Semangat mbak. Kono tanjakannya kita nganu guys. Oke guys, seru bener guys. Info kan yang punya motor F1 ya guys. Yo, oke, nanti saya lanjut lagi kalau sudah hampir sampai ya guys ya. Yo, oke. Nanti kemana kompinya? Tadi itu ya guys, saya berhenti karena kameranya batunya kendor ya guys ya. Sekarang sudah bisa mengatur. Sekarang udah bisa, kita lanjut lagi ya guys. Aja oke guys. Besok ini saya ini sedang jemput kawan saya guys ya. Kita bawa motor seorang itu pelan-pelan aja guys, takut guys, sumpah. Ini maaf kalau saya tidak ngomong apapun ya guys ya, dikarenakan saya sedang menikmati motor F1 ZR punya kawan saya ini guys. Sangat seru polo. Anjay. Sabar, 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 sabar. Ini motornya sangat seru sekali ya bro. Oh, rumah teman saya itu di sana ya guys ya. Aduh cok, alon-alon cok, ini perhati aja ya. Ngaji manjir, masa ngaji.
Yo cok motornya mati aja sih bro. Gua malah ngejim cok. Anjir cok. Ya anjir bolo. Nah, seperti ini ya guys ya. Akibat banyak rada ngebut bolo, kita motornya banjir bolo. Ya kocok tak ke sinematik sih bolo. Sik. Kocok kona. Kocok aja. Kita bikin sinematik dulu bro. Banjir cok motormu cok. Anjir cok. Kampret. Sabar, kita bikin sinematik dulu. Dan kita malah buka. Cok anjir buah banjir bolo. Bolo kita. Wah, motornya malah banjir. Bolo kita mengecat. Sabar bolo. Anjir anjir. Saya depan Indo cok. Saya depan Indo. Motor Ricky banjir cok, kampret. Sabar sini dhisik ge. Aku ora ge sinematik sih iki. Sini so iki motor banjir cok, anjir malahan. Rene wis ngarep Indo cok, ngarep Indo. Weh cok, koclok motornya cok aja. Oke, kita urusin ini motor dulu ya guys ya. Jadi kalau sudah selesai saya hidupkan lagi kameranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.